li xwb. Yog li ntawd kuv thiaj li tau teb Thaum Nim hais tias, Thaum Nim cem kuv lub looj ceeb tas li es Thaum Nim no tawm qhov twg los uas yog tawm hauv lub tim los thiab. Ces Thaum Nim cia li ua ib daim video yuav tuaj muab, yuav xa 5 phav dollar los tua kuv pov tseg. Yog li ntawd hnub no kuv tuaj tsa tes rau lub ntuj daim av, kuv tuaj tsa tes rau xeeb teb xeeb chaw rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa hais tias, Thaum Nim yuav muab kuv tua pov tseg na, lub ntuj daim av na. Yog hnub twg yog hais tias kuv muaj mob muaj nkeeg tuag ces tsis ua cas, yog kuv tuag hniav ntaj hniav riam, kuv tuag hniav ntaj hniav phom, los yog hais tias kuv lam tuag lam ploj lam tuag tom tej, kuv muaj neej muaj tsav khov kho, kuv muaj niam muaj txiv. Nyob zoo na tsoom phooj ywg, luag teeb meem yus mus muab los ua yus teeb meem, luag plaub luag ntug yus mus muab zuag los ua yus plaub yus ntug, thaum kawg yus ho mus pe kawm av taub hau rov nrawv nris puas yuav tsim nyog thiab ib tsoom saib cov mloog. Ntawm no kuv yuav los hais me ntsis li no, txawm koj tau los hnov los pom los txhob kub txhob chim rau kuv thiab na viv ncaus Paj Ntsais. Yog koj twb nyob muaj neeg muaj tsav muaj niam muaj txiv ib yam li koj hais, es koj ho mus kawm av niag taub hau rov nrawv nris li no, koj tsis ntshai tsam koj niam koj txiv los yog koj tej neej tej tsav ho txaj muag rau koj thiab los ua li cas? Koj kuj hais tias yog Thaum Nim cem koj lub nroog Looj Ceeb dhau lawm es koj ho mus teb rau Thaum Nim ces Thaum Nim cia hawv yuav muab koj tua, ces koj yuav mus kawm av rau lub ntuj thiab xeeb teb xeeb chaw ua pov thawj rau koj ua Paj Ntsais. Luag ib tug tib neeg yog luag yuav tua koj tiag tiag, luag yeej tsis hais luag lo lus no rau koj hnov, luag yeej tsis hawv rau koj hnov na. Qhov no luag pom tau koj lub ncauj heev dhau lawm, luag tsuas yog hais lus hem thawj saib koj puas zum koj puas ntsiag xwb na. Tsis tsim nyog koj yuav mus kawm av rov nrawv nris li koj na. Koj mus kawm av rov nrawv nris li no koj xav hais tias lawv yuav ntshai thiab lawv yuav swb koj no. Lawv tsis ntshai lawv tsis swb koj, koj yog tus poob ntsej muag, koj yog tus txaj muag xwb na. Kuv hais li no rau koj, koj los hnov los pom los txhob kub txhob chim na. Yus yog ib tug poj niam xwb, yus txhob mus nrog tej txiv neej sib tawm tsam haiv heev nyob rau saum huab saum cua. Txawm yus yuav tuaj mus hais los yus hais, qhov zoo hais los hais, qhov tsis zoo hais los txhob hais. Yus tsuas yog hais me ntsis xwb, yus txhob mus tuaj twv kom yus yeej. Yus yuav tuaj twv li no lawv yeej tsis qhuas hais tias yus yog ib tug poj niam tuaj mus nrog lawv sib dauv kev dauv cai, yus yeej ces yus yog tus txawj tus ntse, lawv yeej tsis qhuas yus li ntawd. Lawv yeej pom tau tias yus yog ib tug neeg phem neeg nyaum heev ces lawv yuav muab yus rhuav, lawv yuav muab yus hais rau qhov phem qhov tsis zoo, ces thaum kawg yus yuav yog tus poob ntsej muag xwb na. Yus yog poj niam xwb, yus txhob tuaj mus nrog cov txiv neej sib twv li no na. Koj kuj hais tias Thaum Nim muab koj cem nroog Looj Ceeb dhau heev lawm tsis haum koj, tab sis ntawm no kuv yuav teb li no na, hais txog ntawm qhov cem txog peb poj niam Hmoob qhov chaw ua neej ua neeg no ces kuv kuj yuav tsis qhuas tus twg, tab sis kuv hais no los kuv kuj tsis yog hais kiag rau koj, kuv yuav hais rau peb txhua tus poj niam na. Peb cov poj niam ces tsis yog nyob rau TikTok, Facebook los yog nyob rau lub ntuj YouTube ntuj huab ntuj cua no, tsis yog ib tug li, tsawg tus los kuv pom tuaj mus hais lus tsis sib haum, sib cav sib ceg nyob rau saum huab saum cua ces twb tsis hais txiv neej na. Peb twb yog poj niam ib yam na, ib leeg muaj ib lub zoo ib yam yeej tsis txawv na. Tab sis mas cas koj cem kuv mas koj yeej cem kiag kuv lub xwb, kuv cem koj mas kuv cem kiag koj lub xwb, koj cem kuv lub lwj lub qias kuv cem koj lub lwj lub tsw xwb. Peb twb tsis sib hwm peb, peb twb tsis txuag peb qhov chaw ua neej ua neeg. Peb twb tsis hlub hais tias peb qhov chaw ntawd yog ib qhov chaw Yawm Saub muab tsim pub rau peb coj los ua neej ua neeg tseem ceeb muaj nqis rau peb heev. Peb yog hais los peb hais lwm qhov, peb yog hais los hais tus neeg xwb, peb txhob mus cem peb daim nqaij los yog peb qhov chaw ua neej ua neeg ntawd. Koj tau mus cem tus tod los koj yeej cem kiag tus tod lub, tus tod cem koj los cem kiag koj lub xwb. Ua cas lawv cov txiv neej thiaj tsis cem lawv thiaj tsis hais na? Peb twb hais ua ntej ces lawv hais lawv qab xwb los mas, peb twb saib tsis taus peb qhov chaw ntawd ua ntej tias lawv cov txiv neej yuav ua cas saib tau peb na, lawv hais xwb tiag. Yog sim neej no peb cov poj niam no tau tawm los mus sib cav sib ceg hais lus tsis sib haum nyob rau saum tej huab tej cua los yog, peb yeej hais tsis txog peb qhov chaw ua neej ua neeg ntawd li ntag. Peb yeej txuag thiab peb yeej tsis hais li ntag, tab sis ua cas cia lam nyob lam hnov lawv cov txiv neej los mus cem txog peb qhov chaw ua neej ua neeg ntawd mas lawv txhaum os. Tab sis peb yeej tsis txuag peb na, peb yeej muab cem ua ntej ua lwj ua tsw ua ntej ces lawv kuj cem lawv qab xwb na. Ces nws zoo li no xwb na yom, tos lawv hais na yom. Kuv yeej ib txwm nyiam caum koj na, viv ncaus Paj Ntsais, tab sis txij li thaum kuv hnov koj tau los mus rhuav niag niam laus Paj Lis tim Meskas teb thiab koj los cem niag Nkauj Ntses Xyooj, kuv cia li tsis caum koj lawm. Koj kuj cem niag niam laus Paj Lis, rhuav niag niam laus Paj Lis kawg. Koj twb mus cem cem, kuv twb hnov koj mus cem cem lawv ob peb tug los koj twb mus cem txog lawv cov niag chaw ua neej ua neeg ib yam nkaus thiab, cem cem tej niag lus dev lus npua ntawd ib yam nkaus thiab ces muab hais los hais mus ces zoo ib yam xwb es tsis tsim nyog lawv hais yus, yus ho yuav mus kawm av na. Yog muab hais tiag tiag ces yog lawv hais yus twb txawj txawj mob yus siab, ces yus hais lawv los yeej mob mob lawv siab thiab, mas yus pheej thim xav qhov hais tias lawv hais yus twb txawj khib yus ces yus hais lawv los yeej txawj khib lawv thiab no xwb, es sib zam txim no xwb na. Mas nyob li ntawm qhov koj los mus kawm av no, Paj Ntsais koj xav tias puas tsim nyog thiab? Kuv xav mas tsis tsim nyog na. Vim tej teeb meem plaub ntug no twb tsis yog yus li teeb meem plaub ntug na, yog luag li teeb meem yog luag plaub ntug xwb na. Thaum yus tuaj mus hais mas kuj hais tias tuaj mus hais sib pauv tswv yim hloov tswv yim, tab sis ua cas tuaj mus hais los hais mus na has, yus cia li tuaj mus hais sib txob sib thuam rhuav yus, zoo li yus cia tuaj mus muab luag tej teeb meem plaub ntug zuag los ua yus li ua yus tug, zoo li yus hais los hais mus yus cia yuav tuaj mus theej luag lub txhoj thiab es puas yuav tsim nyog no na. Yog koj yuav los mus kawm av, hu lub ntuj xeeb teb xeeb chaw los nrog koj ua pov thawj tim khawv li no kom poob rau Thoov Nim mas yog teeb meem plaub ntug yog Thoov Nim neb teeb meem plaub ntug. Es Thoov Nim ua yam saib tsis taus koj los yog ua tub qaug rau koj los yog koj ho ua yam saib tsis taus tub qaug rau Thoov Nim, es neb thiaj li los mus sawv rau ntawm ib thaj chaw, los mus sib twv hu kom lub ntuj daim av nrog neb pom nrog neb paub mas tej thaum luag kuj yuav paub hais tias yog tus twg ua txhaum ua yuam. Tab sis nej tej lus no, nej los mus hais nyob rau saum huab saum cua xwb, ho tej teeb meem plaub ntug no los twb tsis yog nej li, yog luag li xwb, yus nrog yus tsis txawj tuaj mus hais yus cia li muab zuag los ua yus li ua yus tug, es yus cia li tuaj mus hais zoo nkaus li yus yuav los mus theej luag lub txhoj thiab, puas yuav tsim nyog thiab lawm tej no. Kuv xav hais tias tsis muaj xeeb teb xeeb chaw lub ntuj daim av nrog yus hnov yus pom lawm, nej tej plaub ntug lus xaiv lus ncua nyob rau saum huab saum cua xwb. Yus ua li no nws yog ib qho tsis zoo rau yus xwb na, Paj Ntsais na.